Nyan dalam pengajian keu ureuëng awam beuteuga surah inan. Yang namanya manék harus yakin. Untuk sihah zan. Karena hai kab nyan, bék lé ureuëng awam hana beuet, geutanyoe beuet pih teungoh teulaju watée tadeungoe surah nyan, hai lheueh blah ulée. Masa untuk han sah beuyakin. Untuk sah, entah, nyang cocok bak ulée untuk sah yakin. Untuk nyang hana sah dan, pane item ilée, kiban tayakin geuteurimong sah ibadat geutanyoe. Nyang ka pasti, nyang ék tapeubuet lagée nyang ka tapeubuet nyan. Sah ngon hana sah, oh. Geuteurimong ngon hana geuteurimong lé Allah leubeh halôh lom. Nyang keuh jeuet lheueh seumayang payah duek siat nyan. Kheun, adak ikira ureuëng pungo lé gob hana peue-peue. Ya Allah, ya Tuhanku, nyang Droeneuh yue, nyang lôn meurunoe ka lôn peubuet siat nyoe lagée nyang lôn meurunoe. Nyang ubé buet bak Droeneuh, nyang lôn harab beuneuteurimong. Karena zan untuk sah, manék harus yakin. Keudali saboh sagai, tuléh lam kitab saboh sagai, lam hadis pih saboh. Sidroe ureuëng meuburon-buron lam pruet. Nyang phon meuburon-buron. Geutanyong bak Nabi, "Na payah lôn jak tueng ie seumayang laén?" Geutanyong lé Nabi, "Na ubé, na musu, hana, seumayang laju." Nyan keuh. Hana pun neumita lam kitab beuhabéh na mandum lagée ngon droeneuh. Ha, hana, hana soe nyang tuléh kitab. Pok-pok ubong geude jumlah kitab nyoe tatuléh mandum. Di saboh nyan keuh contoh. Manék harus yakin. Yakin musu, geunteut, mubé, nyan baru yakin. Seulama hana mubé, hana musu, mot-mot na, mot-mot na bak punggong. Kadang-kadang na neurasa jilôb ka iteubiet. Nah, nyan tu. Sakét, geunteut sakét, ka teulanjur taseumayang. Itamong u dalam watée tapeutheun. Sang-sang iteubiet, nyan sang-sang nyan bék pakék aju, nyang ka teuntée itamong u dalam. Habéh seumayang. Nyan keuh kaedah nyan. Manék harus yakin keu sah syarat dan rukun zan. Nyoe lagée nyan cit. Tacok saboh ilée awai suci. Yakin ban lheueh geutueng seumayang. Watée geuneuk pakék, suci geuh nyan tawaf, mat Quran, seumayang, teuka teuk ragu. Na datang hadas, peue hana. Nyan cok yakin bunoe. Nyang zet nyoe bék peutimang, karena meunyoe tapeutimang zet, ka teubuka jalur masuknya Pak Syekh. Nyan tugaih jih nyan. Sikureueng-kureueng geutanyoe, meunyoe ka ék dipeungaruh untuk jak cok uduk laén, hana seumayang awai watée. Adakala hana meurumpok berjamaah. Karena cara digoda tanyoe bermacam cara. Meunyoe nyang phon cit bék seumayang, bubék. Ék tapeutalo ka tatueng uduk, itamong rot laén. Keuneuk teukeubi, ka teuingat. Sang na mét-mét bak punggong bunoe. Ha, sang na teupéh ngon ureueng inong bunoe. Padahai ureueng inong ka cok teulukong keudroe geuh. Geutanyoe tacok jakrong keudroe teuh, hana teupéh. Ipeuragu. Nak bék meurumpok jamaah, meurumpok seumayang awai watée. Nyan tateukeudi suci, yakin. Tabalek, yakin hadas, ragu teuntang suci, beudôh éh. Nyoe beudôh éh, kon éh-éh, nyoe éh-éh hana teungoh, nyoe beudôh éh sikrek kheun nyan teungoh. Nyan yakin meuhadas. Ragu peue lôn beudôh éh bunoe. Ladang ateueh sajadah ju, peue na lôn jak tueng uduk. Nyan dipeuragu keu suci. Hadas yakin, nyan cok hadas. Nyan yakin. Istishaban lil yakin. Ilat atau solusi, peue solusi tu? Logika, filsafah jih geupeu-eu atai likot ukeue. Yakin suci geupeu-eu keunoe watée syok keupada zet, lakin hadas geupeungeut keunoe watée siap pada suci. Cocok kan geupeungeut. Meunyoe istishab, hana muphom aneuk miet, bék neulang lé. Mita kalimat laén, terjemah yang bisa dimengerti. Meunyoe nyoe muphom kan, yakin suci bunoe tapeungeut keunoe watée sek, yakin hadas bunoe tapeungeut keunoe watée sek. Nyan na leubeh mudah dimengerti. Meunyoe geutanyoe ka beuet usul istishab mantong takheun ka jeuet. Nyan matan Taqrib langsung beuet. Safinatun Najah, jawoe lom. Jawoe lé na istishab. Hana kan? Hana, hana. Meunyoe hana yakin, oleh musannif geurasai nyoe payah beuna dali. Le that nyang hana tuléh dali tu. Nyoe brat, meunyoe hana dali, hana ki ureuëng. Dalil pada demikian geuyue istishab yakin, hadis Muslim. "Idza wajada ahadukum fi batnihi syai'an fa asykala alaihi akhraja minhu syai'an la, fala yakhrujanna minal masjidi hatta yasma'a sautan aw yajida rihan." Hana payah surah lé kan? Hai. Hana payah surah lé kan? Lalu beuna. Roh awai tingan, ya, surah laju kan? Taboh makna mantong, surah hana payah lé, ya. Apabila memperdapat oleh salah seorang kamu dalam perutnya akan sesuatu yang lôn peugah bureuen, eh? Nyang bureuen. Mubureuen. Bék buleuen, ka ureuëng mumen deh. Bureuen-bureuen lam perut, maka muskil atasnya. Adakah keluar dari perut sesuatu ataupun tidak? Nyan ragu. Maka jangan keluar ia daripada masjid. Nyang geuseubut mahal, geuiradah hal. Seumayang, bék tareuloh seumayang. Keu teubiet masjid ubé buet, kan? Sehingga mendengar ia akan suara atau memperdapat akan bau. Ka yakin meunyoe ka na su, ka yakin meunyoe na mubée. Nyang mubée pih na ureuëng laén di keuniring, nyang yakin cit kadang ada ureuëng laén deh. Wal muradu bisyakki at-taraddudu bistiwa'i au rujuhan. Dan bermula yang dimaksudkan dengan syak dalam hadis. Asykala kan? Asykala lam matan na kalimat syakka? Hana. Lam hadis syakka hana cit, asykala nyang na. Maksud dengan asykala, syek hinoe kon 50-50. Karena nyang asal makna syek timang deungoe antara na ngon hana. Hinoe asai kon yakin. Geukheun dengan makna taraddud bistiwa. Taraddud bistiwa 50 persen saho antara na ngon hana. Termasuk nyan, dan nyan nyang asli makna syek, tamah hinoe au rujuhan. Brat keu na atau brat keu hana, leubeh 50 persen. U ateueh keu na atau yub 50 persen, 25 persen. Asai taraddud, boh brat, boh santeut, boh hana. Asai bék yakin. Kama qalahu fi Daqaiq, seperti barang nyang geukheun lé Nawawi akan barang dalam kitab Daqaiq. Daqaiq nyan tiga ngon geukarang matan Minhaj. Watée Imam Nawawi geutuléh matan Minhaj, na sesuatu yang perlu dijelaskan. Han jelaskan inan. Kuto kitab. Lalu kuto kitab nyang geurencana mukhtasar jadi mutawwal. Geutuléh ureuëng laén. Nyoe keuh inoe pedoman lôn, rhung peurunoe ureuëng, tapi karab kiamat hana ureuëng patéh. Tabeuet matan Taqrib, bék tatuléh makna diyueb kalimat matan Taqrib nyan kuto kitab. Beuna buku laén saboh. Peue kalimat bunoe nyang hana muphom, tahirun. Tuléh keunoe tahirun sama dengan suci. Oh, tamulang takalon kamus droe teuh nyan. Oh, ituléh diyueb kalimat matan Taqrib atau I'anah. Nyan nyang hai lom I'anah ibu maté tuléh makna. Nyan keuneuk gadoh iéleumé bék hana teupeue. Nyang kana di Jawa, thon Walid Nur Zahri jak u Jawa, hana teupeue thon lé watée nyan. Geuseumeubeuet lé pimpinan dayah Darul Hadis. di Malang, Jam'ul Jawami'. Kitab barô ijok. Karena meunyoe beuet di Aceh, ka tingkat-tingkat, glah 5, glah 7, hana tuléh makna lé. Geubaca baréh, geuboh makna. Ubena guru nyang beuet ijak jeungeuk kitab Walid baca bunoe. Kosong. Meunyoe awaknyan walau ka guru hanjeuet jiseumeubeuet kitab gob. Beu kitab droe, baréh iboh, makna ituléh. Nyan tanda gadôh ileumèe. Nyoe ka trok bak geutanyoe u Aceh. Na lôn jok kitab keu aneuk miet nyang hana sép beulanja, ka iwoe gampông, lakèe pulang ubak lôn kalon. Subhanallah, Mahli, ka peunoh tulésan yub ateueh, ka gadôh tulésan asli. Nyoe pat lôn cok peudoman. Kuat lah rasanya. Dakaik. Imam Nawawi watèe geutuléh Matan Minhaj, na kalimat, na hal, na surah nyang hana jeulaih inan, geutuléh bak saboh kitab teuk. Maka geukheun lam khutubah, soe na teuingat, fi ma'na syarhi. Dakaik itu pada makna syarah bagi Matan Minhaj. Nyan neuti bak aneuk miet ilèe. Nyoe nyang ka trok bak lôn keudeh hana ipatéh, karena ka gurèe lôn. Hai hana ibeue. Ya ibeue bak droe gampông inoe. Na peurunoe nyan. Bahkan nyang gèt, neubloe buku saboh, neubloe peuet sikrek neujok. Karena ladôm alasan hana buku. Ladôm alasan hana pulpen. Nyan ka na dumpeue. Dan neukontrol, meuhana tuléh tampa bèk brat-brat. Nyan, penjelasan tentang makna syek inoe hideh dijelaskan. Taraddud bistiwa ar-rujhan. Ragu sama dengan ragu nyan ka leubeh 50%, adakala di bawah, adakala di teungoh. Oh, lagèe nyan berarti muqabalah yakin. Zan ditamong lam ragu, waham ditamong lam ragu. إن الله وملائكته يصلون